Nab peb os, nqaij nab peb. Tus saum ko nws iav nab ib na yom, nws iav nab ib ces nws kuj yog nab ob. Tus no nab ob thiab yom. Nab ib na. Tus no yog tus twg? Koj tshuav cov nab ib koj tshuav peb tug los? Ob tug. Tus khub muab nrog kuv es tuag peb. Tus no yog nab ib os. Nqaij nab ib na. Nqaij nab neeg na tus ne. Qus tas. Tus no nab ob peb. Nqaij nab xoom na tus ne. Thov qab koj tus poj los kom khav me ntsis kuv thaij saib thiab. Nqaij nab xoom na tus ne. Pais mo npaum dai tus ne mas hem xub. Koj twb mus khi nqaj kom mam li kom nws nyob kwv sim nqaj ces koj mus no nws tsis ya os. Qaib xiab tus no na. Tus saum no nab ob los? Tso cov poj dab tuag, tso cov poj dab tuag tau me nyuam zoo nkauj, tso cov poj zoo nkauj tau me nyuam dab tuag luaj. Tus ni na, nqaij nab xoom na, phom mas npe nab neeg na, hem xub xub li. Ko tw zoo nkauj kawg tsis tuaj tsis tau txhij es ntsia zoo no xwb na. Ntsia zoo li ko taw zoo no tab sis tiag tiag nws tsob ko tw zoo nkauj heev. Lawv nqa mus tso pem teb lawm muab tso tom teb pawv os. Nqaij nab xoom na tus ne, heem mas yeej poob npaum xwb. Nqaij nab ob na, ko tw tuaj tsis tau txhij thiab zoo nkauj kawg na. Saib tus qaib poj nab ob ko thiab. Qaib poj na, tso tus poj qaib poj no, tso tus no na. Tus no nab ib, tus no nab ib, cov me nyuam na. Zoo nkauj kawg. Tso tus poj qaib poj yog tau zoo no ne. Tsob ko tw puas zoo nkauj? Ko tw haib mus no. No yog khi yog quaj tiag. Muab khi. Muaj ib tug no na, no kuj yog qaib nab ob thiab na. Ko tw tuaj tsis tau txhij zoo li dab tuag na, tiav laus mas zoo nkauj heev na. Khi ib tug no thiab. Tus no mas tsis paub tias yog xyov yog qaib txuas pob los yog qaib dib na. Tus npawg mus cuab noog puag nram qhov ntswg twm ces txog pem roob txog pem kev ces hnov quaj quaj ntawm qab ke na, quaj quaj ntawm qab ke ces khaws los rau coj los twb daug mos mos na, xyov pom, xyov lawv muab ev mus poob los yog cas no quaj quaj ces coj los tu xyaw qaib dib na, loj tuaj ces cia li zoo li no xwb na. Loj tuaj ces zoo li no ho seej tsawv thiab. Xyov yog qaib xom, qaib qus tsuam pob qaib cog los xyov yog lawv cov qaib dib lawv muab poob na. Ntsia mas tsis ntxim yog qaib qus ne. Tus no yog tso tus los nab ib na. Qaib xwb thiab na tus no. Koj twb tuaj tsis tau kawg es saib zoo no na, qus qus na. Zoo nkauj kawg na. Qaib dib na, coob tiag tiag. Leej twg nyiam nug tau ne. Tus no kuj yog tso tus los nab ib thiab. Tus los nab ib na, koj twb tuaj tsis tau kawg tsis tau txhij tsis zoo nkauj thiab, tsis tau zoo nkauj thiab. Tus no nab ib na. Tus no tso qaib qus kiag na. Nab neeg na, tus ni phom mas nws kev pas los na. Qus tiag tiag. Qus tau. Tus npawg no muaj 13 tug na. Luam cov ntsuag los qaib mos no xwb 13 tug na. Ib txhia muab tso tas na. Ib tug tus no na. Ib tug tus no na. Cov no cov nab ob na. Ob tug ntawm no puav leej yog nab ob tag nrho na. Tso tus los nab ib los na. Qus mus li no na. Kaij nab xoom na tus ni na. Kaij nab xoom na, phom mas nab neeg tias me mas phub mias. Tus laus no na, thaum tsis tau xaus mas plaub zoo nkauj tiag tiag, thiab khav thiab hawj thiab qua zoo kawg na, qaib nab ib na tus laus na, tab sis thaum xaus zoo li no na, ib tseem loj kawg thiab tab sis tsis khav poj na. Tus ni kaij nab neeg na.